Thiaŋ malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal nɛy ti na cɛ luny jɔw cuarɛ ŋuaŋ kɛ nendä. Mi te kɔn thi̱n ɛ lat kɛ kɔn te kɔn rɛy köör. A ba bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ kä te ti tɔt go̱o̱r ɔ ba ruac thi̱n. An ba ruac today, today ba ruac. Mi thiec dee ba wä kä baba ni gat ci ga̱a̱c, ni gat Gatluak ni ci ga̱a̱c. Gua̱a̱th tɛth thi̱n mi ti tekä. Gua̱n Nyakumɛ go̱o̱rɛ ba ruac kɛ ji̱. Bi mi thiec dee ba wä kä Gatduɔl ni Gatwec. Gatduɔl ni Gatwec gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi ti tekä go̱o̱rɛ ba ruac kɛ ji̱. An bä ruac kɛ gaat köör kä Bentiu. Kɛ nhiam a ka̱n mi thiec dee ka̱n ni to. Ciɛ ka̱n ruac. Jiɛ wä baba ni Jɔ̱ɔ̱n. Baba ni Gatɛny. Ciɛ mi thiec du ca receive. Ci nɛ mi thiec du jiɛ. Kɔn nyet ca dap ɛ wur mi bum mi cɔal i̱ Gatɛny. An tɛth lɔcdä bä kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ Kuoth la ce̱t kɛ ŋuɛn tekɛ run an wäl bädäk. Jiɔ ji̱ bum ni tet. Bum ni tet kɛ ji̱n ci dap kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱m. An Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Gatɛny, Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Yɛn ram kɛɛl ɔ ŋot yɛn kɛɛl ɔ, Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Baba bum ni tet. Bi Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Kä bɛ ji̱ moc kɛ pual puɔ̱ny gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɣän bä mi thiecdä ba took kä bä ruac kɛ gua̱n Nyakumɛ Ga̱a̱c Gatluak. Gat Dilä kä gaat Dinay Gɛɛkä. Wur mi känɛ moc kɛ buar, wur mi ci dap. Wur mi nhɔk wec gua̱n. Mi thiecdä nɛmɛ wëë kä ji̱ gua̱n Nyakumɛ gua̱n nɛn ŋä thi̱n ɔ. Ko̱ ŋän ŋa̱c jɛ wä ŋot i̱ tekä. Dhɔran kɔn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuäär. A dhɔr mi la gaŋ kɛ yɛ. Kä nɛy ti kɔn la ja gaŋ kɛ ji̱kɛ. Yɛn gaat diaal kɔn in ja̱l kä dɔɔr in täämɛ. Ciɛ mi pay yɛn a to̱o̱. Ɛ mi te thi̱n ni wal ni mɛ kä yɛn ŋuɛ̈tni. Cia däbäkä. Cɛ ŋɔaŋ ci wuɔ̱thkun cikɛ low. Te yɛn thi̱n. Wän Nyakumɛ ti dɔɔr kɛ run diaal ti la kän ji̱ li̱th. Ci ko̱ri tɛr kɛ cio̱ku. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱ri bi nöŋ Lɔw. Kä min gaŋ ji̱ rɛy kä tëë diaal tëë kɔn. Ciɛ kɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ danɛ tɛɛri. Kä bo̱th. Mëë cua nɛy diaal cua kä thuu nhiamdu. Lipɛ ni ji̱n ɛmɛ koc ji̱n bi mi te rɛy Lɔw kä biɛ thuu. Kɛ jɔɔk gan Lɔw kä diaal tëë kɔn tëë ci baŋ kä nä. Kɛ gaat rɛ̈ni kɛ män jɔɔkni tëë ka̱n kä ji̱. Ɛ jɛn ɛmɛ. Cualɛ ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö mi ji̱n mi ti tekä. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö go̱o̱r cieŋ ji̱. Gua̱n Nyakumɛ ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö go̱o̱r cieŋ ji̱. Mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛc kɛ ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ Gat Gatluak ni ci ga̱a̱c. Cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Rɛy Lɔw kä go̱o̱rɛ ji̱. An thilɛ rat diɛn bi nɛy cɔl. Bakɛ cɔl ni yɛ. Cä ba raar la Nyandɔw pal. Mi ca dam wun Lɔɔkä. Ɛ wuni ti ŋot kɛ ja̱l kɛ ciökiɛn. Ti ci wäukiɛn cikɛ buɔy. Rɛy köörɛ ca nɛy dap thi̱n. Today cia bɛ tɛr kɛɛl kɛ gaatkun. Gat Gatluak gua̱a̱th ti thi̱n ɔ go̱o̱r cieŋ ji̱. Cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Jɛn message dee mi lar ji̱ nɔmɔ ɣöö cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Gatduɔl ni Gatwec mëëdan ɛ jiɛc kɛ ji̱ kɔɔr Gat Muɔɔr ni Riek Machar. Ɛ ɣöö ri ɛ gan South Sudan tëë ca näk kɛ 2013. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ nyuur kɛ ji̱ dɔɔr gua̱a̱th ɛ dan ɛ ti thi̱n. Mëë curi na jiök ɣöö ŋän cä rɔɔdɛ bä ma rɛy. Curi Riek jiök ŋän cä bä wä rɛy. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca näk kɛ 2013. Thilɛ mi bikɛ col. Ci riw jiɔ tɛɛr ni ko̱r. Mëë ci riw jiök ëë ca Junubin bi nä. A jɛn ni cieŋ dɔɔr cuɔ̱ny cieŋ jaak. Nyɔak ji̱ kä mi jiök ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Go̱o̱r cieŋ ji̱. Gat duel cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ji̱n gat duel ni gat wec cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. An ciɛ gua̱a̱m mi nan. Yɛn gua̱a̱r da̱a̱ rɛw. Ciɛ gua̱a̱m mi nan kä yɛ. Dee yɛn ɛ jakä ciɛkɛ. Dee yɛn ɛ jakä ciɛkɛ. Kɛ ɣöö go̱r cieŋ yɛ. Cia dap kä gaat ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaat lɔ kä bumkɛ. Cia dap kä wun ti buɔ̱m buɔ̱m gaat lɔ kä bumkɛ. Duŋdɛ wä mi wiaa com muɔ̱ɔ̱n lual. Ji̱n gat gat luaani ci ga̱a̱y. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ gar wec duel. Bi buɔ̱m gan lɔɔkä ti kɔn ba rɔ̱diɛn rep. Go̱r cieŋ yɛ. Gat col i̱ ruɔ̱t ɛ la nɛy diaal tin kɔn tin bi li̱w kä jɛn 2026 ɛmɛ. Tekɛ te dädu. La nɛɛni jɛn tämɛ la ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin jiɛc kɛɛl kɛ South Sudan. Jälkɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Yɛn cia mal Jinub Sudan cia gaŋ ni kɛ gua̱a̱m ci bär. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in thuɔ̱k kɛ gaatkun today. Cia ga̱a̱n ɛn kɔ̱kiɛn cia kä gaŋ tëk kä Jinub Sudan kɛɛliw. Kɛ go̱r malä kɛ ɣöö Jinub bi na cieŋ thi̱n kɛ mal. Kä ca ruacdun ca lo̱o̱k gat go̱o̱run i̱ ja̱ŋ. Ci na bia jiɛn dɔɔr tu dɔɔr wä na wanɔ kä bi na wä wanɔ, bi na wä wanɔ kä bi na wä wanɔ. Kä bia ŋot kä mi lar yɛnɛ. I̱ ŋuɔ̱nɛ ni bitdä kä kɔn ji̱ South Sudan. South Sudan ɛ duŋ nan kɔn diaal duŋ ni ɣöö gar col. Run nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ni kä ben ti wä mäni ni ku yiëër. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mal la South Sudan. Gar col kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri. Tin kɔn la yɛn kä nɛn kä social media kä rual kä social media ci dun a mɛ ruac kä kä nɛ yɔ̱ŋ. Ɣöö ci wun kɔ cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ram mi tek te wi̱i̱ kɔam kuäärä dee mi tɛth thi̱n täämɛ. Bɛ ku riet kɛ kui̱ gan tin kɔn cɔal kɛ gan wärä kɛl kɛɛl ci duɔl. Ci kumɛ Jinub Sudan cɛ dee la ɣöthɛ ni kɛɛliwdɛ. Ba kä ɣöth. Ba bil pa̱a̱m ba ja ɣöth kɛ ba naŋ dhɔrɔ mi ca ji̱ kɛ ca kä gur. Bi na rɔ nyɔk wä dhɔrɔ. Bia ma lɔ lat kɛ ŋa̱ni. Gar col i̱ ruɔ̱t. Ci gua̱a̱th min kɛ kui̱du kɛ go̱r nɛ jɔwdu. As a cap Jinub Sudan ti ca näk kɛ run. Go̱r nɛ jɔwdu. Ala cap Jinub Sudan ti ca näk kɛ run. Ciek mi cɛ dap kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gaat da̱ŋ ŋuan mi tɛɛ mi näk gaatkɛ. La cɔl ɛ Kuoth Nhial bɛ jiök gua̱di̱n. Cɛ gaat luɛl kɛ tëkdä. Kɛ ɣöö la guiy jiɛn gaat da̱ŋ rɛw ti tɔ̱ te cɛ dap tɔ̱ di̱t kɛn kä jɛ. La ciek la thopɛ rɔɔdɛ. Kä ciek ɛ jɛn wei. Mi cɛ cop today yɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ cop ni kä ka̱a̱th ti kɔn ti tekɛ gaat ti nɛn yɛn kɛ. Gat in duŋ ti̱i̱t inan ca man ca nä. Kä ca puɔ̱nydɛ ca bar cɔnikɛ ɛŋu mi liip yɛnɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu mi liipi. Wun nuɔɔrä liŋ mi ŋuɔ̱t mi liibi. Wun nuɔɔrä ŋu mi ŋuɔ̱t mi liibi ɛnɛ. Ɛŋu thok kɛn i̱ do̱r ɔ? Ɛ liŋ mi thok kɛn i̱ do̱r. Gat coli ruɔt. Go̱nɛ jɔwdu. Go̱nɛ jɔwdu. Go̱nɛ jɔwdu. Kɛ ɣöö ci wur jäŋä. Cɛ na bi kuɔ̱m mi cɔal i̱ ɣöö te ɣɔw kɛ mal. Mi gaŋ ni gaatkɛ. Kä tɛɛk kɛ gaat ti ca dap kɛ dap ɛ dap kɛn gaatkiɛn ti a li̱w nä. Ba yɛ lɔ moc gaat ɛ ja̱a̱ŋ. Wur jäŋä bɛ yɛ moc kɛ gaat. Mi cɛ lar ɛ jɔc. Ɛ li̱w mi kuɔ̱rkɛ. Kä mi la raan a lar today yɛn ɣöö ŋäni cɛ te thi̱n. Min tɛɛ kɛ ŋak mäni ji̱n a bɛ wä kä ji̱. Ko̱r ram a nakä ma thi̱n mi jiääk mi cɛ lät kä na nakä na kɛ ciöt mi cɔal kɛ nuäär. Gat coli ruɔt go̱o̱nɛ jɔwdu. Go̱o̱nɛ jɔwdu panyan go̱o̱rnɛ yes. Kä mi ci te kɛɛl kɛnɛ lär yɛ nɛy. Muc nɛy kɛ warɛgak kɛ kɔn cakɛ ko̱r tɛɛr enough. Kɔn gaatkun ci nɛy ko̱r tɛɛr enough. Just go̱r nɛy ni backup ɛn ɣöö bia nɛy backup. Mi ci te kɛɛl kɛ nɛy muc nɛy kɛ warɛgak kar col.